ikaze kuri mwese kabisa mukomeje gutega amatwi no kumva YouTube channel yanyu ariyo bita Habo Sport Official. Nababwiye ko ariyo YouTube ya mbere kabisa ushobora kumvira amakuru y'imikino agezweho, amakuru meza cyane acukumbuye, ya makuru mva ko bati icyo nzi cyo hari icyo menye. Rero YouTube channel bayita Habo Sport Official, icyo ngusaba ni ugukora subscribe, like, share na comment, ubundi ukajya umenya amakuru y'imikino agezweho mu gitondo kigiye gitandukanye, haba kuri iyi tariki kugeza n'izindi tariki wowe wifuza kuba wamenya amakuru y'imikino. Rero iyi tariki ya 26 ni byinshi biri kuvugwa, ngewe uje kuba ngenda mbikugezaho ndi Habonimana Ildefonse kabisa. Wowe kora subscribe, nicyo ngusaba kugira ngo ugenda umenya amakuru abagenda agezweho. Rero muri isi ya siporo hari kuvuga ibintu byinshi mu Rwanda nyuma yuko shampiyona ihagarize muri weekend, nyuma yuko APR na Rayon zazaga kugenda zigarukirwa i Huye zinanirwa kuhakura amanota 3. Rero hagati muri iki cyumweru nta kindi cyari kigezweho, nicyo bita igikombe cy'amahoro kabisa, Peace Cup mu ndimi z'amahanga cyangwa se mu rurimi rw'icyongereza, Peace Cup kabisa, igikombe cy'amahoro. Rero hano hagati mu cyumweru cyakomeje. Rero kuri uyu munsi iyi tariki ya 26 z'ukwa kabiri kabisa, Rayon Sport ku isaha saa 12 bitana mu mutwe n'ikipe ya Gorilla kabisa saa 9, ariko haraba habanje AS Kigali na Polisi. Iyi ni match ikomeye cyane kabisa nyuma yuko Rayon Sport yaza gukina nyuma y'iyi match ya AS Kigali na Polisi. Ubwo rero na Gorilla ni match iraza kubiryoshye, turaza kura niba Rayon hari ikintu iri bukora imbere ya Gorilla nyuma yuko Rayon Sport abakinnyi bayo banyingi za mwamba na biraza kubifite kwiyi match bita fanganye. Biri kuvuga yuko rwose iyi seza ashobora kutongera gukandagira mu kibuga nyuma y'imvune yagiriye ku ikipe y'Amagaju bakinaga ku wa gatandatu, aho yaza kugenda agongana n'umuzamu w'Amagaju. Rero fanganye bivuga yuko kugaruka mu kibuga biri kure. Amagaju na Mukura kabisa ni derby yahara mu majyepfo. Aya makipe weekend yisasiraga amakipe y'abanyamugi, turaba tureba niba harimo imwe irusha indi. Ku munsi w'ejo igikombe cy'amahoro nabwo kizakomeza. Ikipe ya Gasogi United Kenisi nyuma yo gutsinda Kiyovu Sport ku wa mbere yishongora avuga ati APR niyo nkurikizaho niyo ndabamba kabisa. Rero ku munsi w'ejo wo kuwa 4 Gasogi United na APR ku isaha saa 12 kuri Kigali Play Stadium. Abafana mujye kuba mwirebera iyi match zabiryoshye. Rero ikindi kiri kuvuga ni fanganye nandi kukubwira ushobora kuba atazagaruka mu kibuga nyuma yuko imvune yagire ku ikipe y'Amagaju bakinaga. Ni imvune yari ikomeye, ni imvune n'ubundi bavuga ko yari asanzwe afite mwiva, ariko ikaba yaraje gusongwa n'abasore b'ikipe y'Amagaju harimo nk'umuzamu baza kugenda bagongana. Rayon Sport yanabikonfirimye ivuga ko rutayizamu wa fanganye wari uyoboye ba rutayizamu hano mu Rwanda n'ibitego 13. Ubona ko kugaruka mu kibuga bigoranye. Indi nkuru iri mu Rwanda nuko match ya APR na Rayon kabisa yimuwe. Match ari kuzakinwa ku munsi wa 27 wa shampiyona, ariko Ferwafa cyangwa muza mashyira Federasiyo mu Rwanda ishinzwe iby'imikino ikaba yimuye no mukino yawuzanye ku munsi wa 20, ushobora kuba ari muri weekend itaha ku itariki 9 ndetse na 7 niho uyu munsi wa 20 uzakinwa. Rero APR na Rayon niho iyi match bayimure, tutaramenya niba izakinwa ku itariki 9 cyangwa kuri 7. Rero abafana ba APR na Rayon mwitegure derby kabisa hagati y'itariki 7 n'9, ndakeka ari muri weekend itaha. Rero ibi ni ibirori tugomba kuba twirebera. APR nizaba yakiriye nyuma yuko match banza Rayon Sport yakiriye bikaza kugenda binganya ubusa ku busa, kananirwa kugira ikipe itsinda. Rero ikindi kiri kuvuga ni Tour du Rwanda mu Rwanda. Tour du Rwanda igeze haryoshye kabisa, aho ku munsi wo kuwa mbere umunya-Eritrea bita Enoch Murubahan yaza kugenda ayitwara etape ari nawe wambaye umwenda w'umuhondo. Ku munsi rero wo kuwa kabiri wo umusore ukinira ikipe bita Israel Premier Tech kabisa yaza kugenda atwara etape yo ku munsi wa kabiri wa Tour du Rwanda, bamwita Brand Gilmour niwe waza kugenda atwara etape. Rero kadutegereze turebe kuri uyu munsi wo kuwa gatatu ninde uratwara etape. Abanyarwanda bari kugerageza kwitwara neza, ubona ko kuwa mbere uyu munsi nibwo umunyarwanda Shemu waza kugenda ayobora abandi kugera i Musanze, ariko bikaza kugorana
kugera ku murongo ari uwa mbere. Ubona ko rero Tour du Rwanda nayo n'uburyohe, abakunda igare kabisa imihanda muyigeho mwirebera iri gare muvuga ati natwe hari ibyo twabonye mu Rwanda. Rero ndumva ari ibyo byari biri kuvugwa ni Peace Cup Gorilla na Rayon uyu munsi, Polisi na Kigali, Amagaju na Mukura hari Huye. Ku munsi w'ejo Gasogi United ya Kenisi na APR. Ikindi nakubwiye ni Faringanye imvune bari kuvuga yuko adashobora kugaruka mu kibuga muri iyi sezo. Ikindi ni match ya APR yakuwe ku itariki 20, yakuwe ku munsi wa 27 wa shampiyona igashyirwa ku munsi wa 20, aho uyu munsi uzakinwa ku itariki hagati y'9 na 7 tutazi umunsi APR na Rayon bizakiniramo. Ndi kukubwira ni Tour du Rwanda. Rero reka twiyambukire twigire i Burayi. Muri Afrika nta bintu byinshi byari bikwavuga, ahubwo reka twigire i Burayi. Premier League nyuma ya weekend yagarutse kabisa n'uburyohe. Iri joro kuwa kabiri match zaraye zibaye izo nakubwiramo. Brighton yarayitsinze Bournemouth ibitego 2-1. Crystal Palace kubita Aston Villa mu iminsi yari guhana amakipe arimo nka za Chelsea. Palace yayisasi itera 4-1. Chelsea kabisa The Blues abafana bayo cyaze iri joro baraye bamwenyuye, aho yaje kugenda itsinda ibitego 4-0 ikipe ya Southampton. Rumva ko rero Chelsea n'abakunzi bayo nyuma y'uko ikomeje kugenda itakaza, ubona ko ishobora kuba ibintu ugiye kubigarukamo neza uyu munsi. Rero uyu munsi kwa gatatu tariki 26 naho hakaba hari match nyinshi zigiye zitandukanye y'amakipe akomeye yanyu ndabona menshi ari hari. Chelsea niyo yari yarayikinnye yonyine mu makipe akomeye. Man irabikina na Ipswich Town, iyo bita Nottingham Forest, kipe iri kuryana neza cyane muri Big 4 hari haryamye iri guhatana na Man City. Nottingham rero aba yakiriye Arsenal na Mikel Arteta baherutse gutakaza muri weekend ku ikipe ya West Ham n'igitego 1-0 baza kugenda batsindwa. Kadutegereze turebe niba hari icyo bari bukore, niba baratsinda wenda bakagumya kugenda bagabanya amanota, usibye ko amanota arimo hagati yayo na Arsenal na Liverpool ari amanota menshi kabisa, amanota 11, nubwo Arsenal irusha umukino Liverpool wenda tubare ko yawutsinda hagasigaramo 8, ariko n'urumva nta manota menshi. Bita Manchester City nyuma yo kwisasirwa n'ikipe ya Liverpool ndabona ifite Tottenham kabisa iri joro. Newcastle United irabikina na Liverpool imeze neza cyane iyoboye ku rutonde n'amanota 68, ikurikiwe na Arsenal n'amanota 53. Nuko rero niba Liverpool n'ubundi iragumya kugenda yongera abantu batangiye no kwiha igikombe, bavuga ati iki gikombe ni icya Liverpool the Cops, ahubwo yabategura akabati ko kukibikamo. Muri Espagne rero bakinaga Copa del Rey na shampiyona aho bakinaga, ariko match zirahari ziryoshye. Match yarayibaye iri joro yari injyana muntu kabisa, match abantu baba ko yaryoshye bikabije ikintu kiryoha bikabije. Match yarangiye ari ibitego 4-4 kabisa, urumva ko yari match injyana muntu. Barca itsinda Atletico yishyura, Atletico itsinda Barca yishyura, urumva ko ibitego 4 ni byinshi kabisa. Rero Real ihubwira kintu uyu munsi irabikina na Sociedad, tugejeje kureba niba Real iratsinda. Ubona ko finale ishobora guhurirwaho n'ubundi na Real na Barca, mu gihe Real yaza kuba igenda itsinda Real Sociedad. Rero muri Espagne nibyo byari biri kuhabera, ni Copa del Rey yabaga. Mu Butaliyani rero bari gukina iyo bita igikombe naho ndakeka cy'umwami Italian Cup, iyo bita Lazio Roma yaza kugenda itsindwa na Inter Domira ibitego 2-0. Ubona ko Inter Domira kabisa muri iyi match yaje kugenda yitwara neza. Uyu munsi hakaba hari indi match yo muri iki gikombe cy'umwami mu Butaliyani, iyo bita Juventus iraza kubikina na Empoli nukureba nimba iraza guhagama Juve. Ni ibintu bikomeye cyane. Rero urumva ko mu mikino nibyo nari ngufitiye nizo nkuru nyamukuru zari zigezweho, nkubwira mu Rwanda igikombe cy'amahoro kiri gukinwa, nkubwira amakuru ya Faringanye, nkubwira match ya shampiyona yimuwe, Tour du Rwanda, Premier League, igikombe cy'umwami hara muri Espagne, nguhanaho mu Butaliyani kabisa. Rero amakuru yaragezweho mu mikino nge nari ngufitiye nayo ngayo. Nari Habonimana Ildefonse kabisa. Subscribe yanyu kuri channel Habo Sport Official akenewe kugira ngo mukomeze kugenda mumenya amakuru agezweho. Rero andi
nakagaruka ku munsi w'ejo nza nkuhahe zirezire zagiye ziba muri izi match nagenda nkubwira nkaho Man irakina na Ipswich Town, Nottingham na Arsenal, City na Tottenham, Newcastle na Liverpool, Real na Real Sociedad nazo zikina. Rero ejo ntuzakureho kabisa, uzatereko ngenda nkubwiha uko izi match zagiye zirangira. Mukomeze kugira umunsi mwiza.